أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على النبي محمد المصطفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ngarihuombao urininke za kheri, narambe amin. Ya Allahu, rikubaliye ze ibada zahatru, ba mndru yafunga tumu yaomba dua, yuka makubuli. Allahumma amin. Ya Allahu, risamihi ye madhambi yahatru sontsi piya. اللهم اغفر لنا ذنوبنا. Ya Allahu, risamihi ye madhambi yahatru, ya Allah. Ya Allahu, rikubaliye ze ndjema zahatru, amin. Ya Allahu, lekeza owana hatru wake wana wa dini, uwadundze ndziya ndjema ya dini. Ya Allah, haina ulo mwade mnike unono, ya Allahu, amin. Ya Allah, haina ulo na tabu mtoleye ze tabu zahahe yalo nizo. Ya Allahu, ngarihuombao haina yadjohandza yahundre mdrumme, umsikiniye, umvorehe, umnike mdrumme isilamu wa kheri na baraka, na djahina djaha haraka, amin. Ya Allahu, ngarihuombao haina utsina hazi yadjohandza hundre hazi, umnike hazi idjoka mwafaka naye, idjoka kheri naye, ne maesha hahe ya duniani na akhira, ya Rabbal Alamin. Amin. Ya Allahu, ngarihuombao udjaaliye haina ikao ngena hazi, umtriye baraka ihazi iyo, uitriye baraka. Umtriniye baraka oharimwa emaesha yawo, ya Rabbal Alamin, ne hazi yalo nayo. Ya Allah, haina yadjohandza hundre logement, au yahundre mapapier, nationalité, séjour, récépissé, au yadjohandza afanye msafara, au yadjohandza hundre kodi, au yadjohandza hundre hazi, au yadjohandza hundre maesha, au haina mndru ulo na haja, yadjohandza hundre mali, yarumiye, ya halali, ya baraka, haina ulo na haja, Mwenyezi Mungu, ya Allah, mnike ze haja izo. Haina ulo na tabu, na shida, na maradhi, na problème, mtole harimwa ze tabu izo, mtowe ze tabu izo. Ya Allah, haina ulo na blocage ya ndrongo yadjohandza zifanye zitsokiri, mdébloquer ze ndrongo izo umnike. Ya Allah, urinike ze rahma zahaho ne maghfira yahaho, urire huri no mndro. Urinike bahati rihundre Lailatul Qadri omwaha unu. Ya Allah, usamihi owafu wahatru omakaburini waliyo, uwasamihi ye madhambi yahawo. Ya Allah, usamihi owarizaya zembi zahawo. Ya Allah, urisamihi haina mbi, ya Rabbal Alamin. يا رب العالمين، يا ذا القوة المتين، يا أرحم المساكين. Ngarihuombao uridjaaliye rike wandru wema, urinike umuri mwindji. اللهم أطل أعمارنا, uriletsize umuri, urinike longue vie ya unono na bahati ndjema na maesha mema na mariziki na kheri. Uridjaaliye rikaye wandru wa mbepvoni, udjaaliye owakati ridjo ulawa duniani hunu, rende randjiye oharimwa embepvo yahaho yahe Jannatul Firdausil A'la. يا رب العالمين، يا ذا القوة المتين، يا أرحم المساكين، يا الله، يا الله، يا الله. إنا نسألك العلم النافع وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا. اللهم ارزقنا علما نافعا وعملا ورزقا واسعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا شاكرا وعملا صالحا متقبلا ويقينا صادقا وإيمانا مستقيما وفضلا دائما ونظر الرحمة وعقلا كاملا وصبرا جميلا وأجرا عظيما وسعيا مشكورا وذنبا مغفورا وجنة فردوس إنك بالإجابة جدير. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا الخير والبركة والرزق والصحة والعافية. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Watukufu wa Islamu wa imani wa jamalifu, raha ne djadjusa ye boyingi ikao ibaliya ndrongo zilo très important. Raha ne djadjusa ye boyingi. Watukufu wa Islamu, raha ne djadjusa ye boyingi. Ngamdjo unisamihi. Mna une minute. Mna une seconde. Mnisamihi mna une seconde. Hauka riwaswili leo mwezi mfukare ya Ramadhani, sept. Na le kume la handa rahma. Na ika Mnyezi Mungu ariha na mo, na ngarombo ariha na mo. Ye jeudi ngedjoka mwezi 10. Harimwa owendji wandisa ye mardi. Ngedjoka nde 10. Apvo ngaridjoka ubaya le kume la handa ye jeudi pvo maharibi. Zila zambwao nde ze rahma. Na haina mndru yahundra ze rahma, woye uyenshi ndro duniani. Mngu ye humfacilité ye maesha ya duniani na akhira. Wende djo ndja mbepvoni. Etsi djo hundra ze rahma za Mngu, yapvo hasa haeshuwe. Ra duniani, ra akhira. Mndru na swali, mndru na funge, nafanye ibada, ika mndru kadja hundra ze rahma za Mngu, kana undja mbepvoni. Iyo Mtrume waye hamba hata yeye. Mtrume alayhi salatu wassalam, hata yeye hauzisiwa, Mtrume nde yahamba, "لن يدخل الجنة أحد بعمله." Kapvatsi udjo ndjia mbepvoni hizo yafanya basi. Ngandzo izo wafanya, Mngu yahunike ze rehma zahahe. Yaone uka ufanya jitihadi, yahunike ze rehma. Sha pvatsina ze rehma, kuna undjia mbepvoni. Mtrume hauzisiwa, "حتى أنت." Même toi, we mtrume watolwe nyongo, utsina madhambi, ibada, ndruvu, mtrume hamba, "حتى أنا." Mtrume ni hamba, yes, Mtrume Muhammad hamba, "حتى أنا." Hamba, même moi le prophète Muhammad, "إلا أن يتغمدني الله برحمته." Hamba, mpaka nihundre ze rehma za Mngu nge ndje mbepvoni. Ah, badi ze rehma za Mngu zinu important. Hata mtrume waye utsina madhambi. Mtrume waye yatolwe nyongo. Mtrume hamba hata yeye mpaka ahundre ze rehma za Mngu. Yapvo haina mwanadamu yatsuhundra ze rehma za Mngu, uha échoué. Dje, ze rehma za Mngu nde zinikao mndru unono. Ye santé yaho, ngandzo uhundre ze rehma za Mngu, ungeuke mnono. Ye maesha yaho, ngandzo uhundre ze rehma za Mngu, nge Mngu ayalekeze. O wana haho, ngandzo uhundre ze rehma za Mngu, ngo wana walekelewa ke wana wa dini. Ah, ye ze mbwade ulo nizo, ngandzo uhundre ze rehma za Mngu. Ze haja ulo nizo, ngandzo uhundre ze rehma za Mngu randzi, nge yahunike ze haja izo. Yewa alekeli, mariziki mendji, ngandzo uhundre ze rehma za Mngu, nge yahubule mariziki. Ah, kwezi nde ze rehma za Mngu. Kumbe kawa nde ze rehma za Mngu, zo nde ze rehma za mariziki, wana, mdrumshe, mdru Mngu, mdrumme, kheri, unono, hazi, mapapiye, msafara. Yo pia ngandzo uhundre ze rehma za Mngu. Duniani kakudja uhundra ze rehma za Mngu wa échoué. Ye kiyama kakudja uhundra ze rehma za Mngu wa échoué. Iyo nde maana ikao raha nidja ndjiye oharimwa ye darasa ye épisode ya leo idjo kubaliya ze secret. Ngamwandzo nimwishilize mna ndrongo mdzima vite fait. Ili nimtole Fatiha pvasa, mwandzo ritowe Fatiha spécial apvasa rangu. Bo fundi, ila ritowe Fatiha ritowa, sha ngamina ndrongo nandzo nipveze niyambe apva randzi ya Fatiha spécial. Dje, namnisamihi bo watukufu, mnisamihi. Ye ukana, ye jeudi, kapvwana kauka darasa. Dje, rangu 18 heures, kapvatsi retard. Hata ridjo uswali lanswiri, wala wa ze heures za Farantsa, hauka karitsudunga ze heures za ntsi zindru sha ndo walo Farantsa, ze heures, rangu 18 heures, ngaritsingo kantsi reke harimwa dua pvanu. Hata ye maharibi ngarihundrao na dua pvanu. Ewa, hoziya nde adhani. Bo fundi, hoziya nde adhani. Ridje rilile hosoni mwahe Mngu. Ah, rasiro wana hatru. Rasiro wandruwashe hatru. Rasiro wadzadze. Rasiro wababa. Ridjisikiniye hosoni mwahe. Ridje ridjisikiniye. Uka tsasi rifungu tumu. Na mndru yafunga tumu, Mtrume hamba dua he makubuli rizi amini. Rambilwa uka le kume la mwando rehma. Na ze rehma izo eka mndru kadjazihundra kana undjia mbepvoni. Ye maesha mndru duniani ngadjo menye. Re dunia re akhira ngandzo mndru ahundre ze rehma. Hayizo, leo ngarendo ratimizi, awe le jeudi, uka ngaritimiziyo ila 10 ya mwando yaheze rehma. Ridjo undjia ze kume la hari lambo maghfira. Bahi ridja uribazize ze ntsihu kume izo, uka hurinika ze rehma izo. Uka usiku wa leo utsipvire rawo djarinikazo. Ah, ritsipvire ze 10 jours zitimu, uka ngoniko wandru ze rehma, wandru wandje harimwa la maghfira, rika rirate. Ah, utsika tsutsa, nde mana ridja uhaho, ridje rilile uhaho bo Mngu, ridje ridjisikiniye, ridjivwereye, hosoni mwaho, urisikiniye, urinike ze rehma. Ika ze ntsu kume zinu rifanya erreur, urisamihi zo. Ika rifanya ndjema, uzikubali. Ika mba pvititi, zikubali. Omuhimu urinike ze rehma zaho. Hayizo, iyo nde mana pvoko rangu leo ngandzo rike djuma ulalika ze djamaa. Rike djuma ulalika uwandzani. Rike djuma ulalika ze famille. Rike djuma ulalika haina mndru wa karibu nawe. Haina mndru umwandzao. Uka, ya Allah, Allah, utsirate. Ni nde jeudi. Nde jeudi. 18 heures nde dua. Kayina ulinda hama leo riko ulinda 18h30. Elanswiri hata idjo utimu ye 16h30. Ewa. Ye 16h30 elanswiri itimu, hau ye 17h30. Re 17h30, 17h30 elanswiri itimu, hayina mndru yapveza djilekeze, yadjiprogramme, yakentsi. Zabarini, ridje rimwombe, uka ya Allah. Dua ye mndru yafunga tu, ritimizo ze ntsu kume, ngo ritimizo ze ntsihu zahe ze rehma, rinike ze rehma izo usiku wa leo unu, ye mwezi kume itsipvire rindjie harimwa ntsihu za maghfira, pvatsina uka hurinika ze rehma izo, uritiyo harimwa liste iyo, pvatsina uka huritiyo harimwa liste izo, yapvo iyo nde ndrongo ya mwando, nakahandza, nipveze, nimwambiye ni rangu ndapvasa, ripartage video inu haku, tsena ripartage, rilalikiane rangu leo, maudu mardi, mercredi, jeudi, apvo kayitsi hule, ridje rikentsi, rimombe. Bo fundi, ewa neka wandise mercredi, kapvatsi tabu. Yapvo ngwadjo ukantsi pvo waombeleye uka ya Rabbi, tasi ngamdo ratimizila mwezi 10 maudu pvao, wambe ka maudu. Ya Rabbi, rinike ze rahma leo, raha maudu yedja timu. Hayizo, yapvo usiku uwo, ngaridjo rikentsi pvanu harimwa dua, sontsi piya, ra wababa, ra wadzadze, usiku uwo ngaridjo rilile hosoni mwa Mungu, yende usiku mndru subuti yalile hosoni mwa Mungu, mndru yadjisikiniye, yadjivwere, uka we mwanadamu, nisikiniye bo Mungu, unike ze rahma, unike mdzadze, unike mbaba, unike wana, unike mdrume, unike mdrumshe, ze rahma zahaho ya Rabbal Alamin. Eka karidja zihundra, yapvo rili hasara duniani na akhira, nasi ngaritsuhandza karitsutsaha rile hasara duniani, wala karitsutsaha rile hasara akhira. Watukufu, yapvo sa tsimnikani ze habari izo, apvasa inu ngaridjo undjia oharimwa e darasa direct, ikao ngaridjo kaheleza ndrongo ndraru bo watukufu, ze ndrongo za leo, nde ze six chances, choses, chances et secrets za ho mwezi wa Ramadhan. Bo fundi, leo ngodjo kaisha ze secrets zo fundi. Leo nde secret ne bahati ne chance yahe Ramadhan. Yeka pvo nde hayina ufungo Ramadhan. Na mpeze mpartage video. Félicitations hayina mndru utukuzo mwezi wa Ramadhan. Hayina ufungo Ramadhan. Hayina ulo mwade utsudjo ufunga. Sha hazi yangu djo kaudja yayifunge. Yapvo toujours nge harimwa wa ufungao. Hayina ulo mtru mbole kasishinda au mwade katsufunga ngutowo ye midi yahahe. Wo toujours nguhundro ze adjiri zaho wafungao. Yewa. Hayina utsufunga ulo mwade, sha ye utowa ye midi, ngutsuandzishiwa ze adjiri uka pvala ngufungo ye tumu. Yewa, yo mengoni mwa ze rahma za Mwenyezi Mungu. Ngwandzishiwa ukana pvala ngufungo ye tumu. Na pvala kadjafunga, sha rangu kadjafunga he udhuri. Hauka nge mwade, basi yetsu andzishiwa uka pvala ngufungo, rangu ngutowo ila midi yahe, yetowa ila mba hindru, yetowa. Ngudjo itowe mara moja, yanike mndru mdzima, masikini, ngudjo djuwa yitowe mbapvi titi, mbapvi titi, ngudjo djuwa yipartage, yayinike mamasikini wendji, kapvatsi hata tabu, hayina namna djo kaufanya. Ngudjo djuwa yitowe rangu ndapvaha piya, yedjo kiri, ngudjo djuwa yitowe pvo harimwa Ramadhani, ngudjo djuwa yitowe mwisoni, omuhimu, nge libre muhimu yayitowe. Ila mbwao nde midi. Hayizo watukufu wa Isilamu, ili nindjiye oharimwa ze habari zahatru ikao, ngaridjo heleza ze secret zaho mwezi wa Ramadhani unu, ngasina six secrets, surtout nde le dzina lambwao Ramadhan. Za bari le dzina ilo labaliya six chiffres. Ra, ma, dha, na alifu, na nuni. Ramadhan. Le kalima wilo, ayi. Le kalima wilo, ilo nde labaliya ye secret yahe tumu. Ramadhan, ye le kalima lambwao Ramadhani. Ilo nde labaliya ye secret piya yahe tumu ya Ramadhan. Pvanu mndru tsoisha uka nde tumu ya Ramadhan. Eka mwezi ya Ramadhan shende. Kudjwambiya uka wo ndo mwezi mndru afungao. Andjamba ndo mwezi. Tsamba nde le kalima. Ramadhani. Ramadhani. Ye Ramadhani mana bwende. Ye shende. Ye mana wo mwezi wakazwa Ramadhani. Ye makalima ze harufu sita izo. Izo ngazambao ndo ngwende. Six chiffres ngazambao wende. Bo fundi, mi tsoisha Ramadhani, mwezi wa Ramadhani. Sha mi ntsudjuwa izo. Yewa, tuliya wishiye ze secret izo usiku wa leo. Hayizo watukufu ngaridjo isha ze secret izo, apvasa iyo nde point ya mwando ridjo kauyandisa pvaha. Ngeridje ye point ya pvili, suratu yambwao Suratul Maida. Nde surwa ya meza. Baada raroha Suratul Fatiha, radjuwa emana ye surwa iyo iko parwa Al-Fatiha, ridja Suratul Bakara ridjuwa, riroha pvo ridja Suratun Nisai, rizidjuwa. Leo yinu yenu numéro, ika roho harimwa eza he Ramadhani ngaridjo undjiya oharimwa ye Suratul Maida. Za bari hindri ni ye surwa iyo yadunga Suratun Nisa, iko uparwa surwa ya meza, surwa ya latabu. Eyinu latabu ndayipvi, yeze aya zivumbuwa we latabu, yezambadje, yezadjiridje, ye secret, bo fundi, latabu, latabu. Latabu, latabu, latabu. Za bari hindri ni surwa ya kamili ya Qur'an, iparwao surwa ya latabu, surwa ya meza, yapvo ngapvo secret, yapvo ngapvo kiswa, ngapvo histoire, magnifique, magnifique. Histoire très, très, très touchant. Touchant, touchant. Ukayo utushero. Ngaridjo udjuwa ze habari izo. Attachez vos ceintures, enartiye ze ceinture fundi, utsidjorenga wakati wala utsilatse, tsamba mi na ndrongo ndzima nakandza nipveze niyambe rangu, ngeri ndjo harimwa ze ndrongo ndraru izo, halafu eka tsi waswili omwisoni au pvo hari, ngapvo mna question ikao hani waswili na wandru wendji watsingo nambiya wandru wa erdarasa, Wakotsombia nuka ndrongo za, karina do répondre masuala yahe maadui, wala sirikali, wala opposition. Sha ngapvo wandru wa Erdarasa watsungo nambia ka non, non, inu ndrongo yahatru si Erdarasa, ya suala ya problème ya ndziya ya umani na fidjo na fidjo, umndru wa Erdarasa ati ya umani na fidjo na mafitna na djau. Ridjwandza fundi ure ya utsodjibu mna suala mtiti uwo utiye amani, ya utiye suluhu, mna suala uwo bo fundi ya utsoka mbadje réponse yawo, ulawana ne mna fitna ya djuha, ne mna mouvement ya djuha harumwa wandru wa Erdarasa, yapvo iyo tsi maadui, yapvo lazima urépondre mna suala uwo bo fundi. Ika nde maadui, wamba kuna udjibu. Ika sirikali, wamba kuna urépondre. Ika opposition, wamba kuna sha, inu ndrongo yahatru sisi Erdarasa, halafu risha mna mouvement ya djuha, halafu mna suala ridjwandza umdjibu mbapvi ili utowe ye balbala ne mushkila ne kashikashi. Yapvo dje, ngamdjorenga 3 minutes nidjibu mna suala uwo. Yapvo ngamdjorenga 3 minutes, ndjakandza nindjiye le suala ilo sha, ngamdjorenga mna 3 minutes, nitsambaze mbali. Yewa, nitsorenga mwana 3 minutes, nirépondre suala iyo vite fait, sha namna ndjoka hirépondre, ngamdjotsambaze mbali. Dje, ngamdjotsambaze mbali. Fundi naridjuse ye Boeing numéro 7. Watukufu wa Islamu, haudjusa ye Boeing numéro 7, ngamdjo unisamehi, mnike mna 1 seconde, ngamwandzo ye darasa ya leo yinu yaheze rehma za Mungu. Ikao ngarelezawo ze secret zahe Ramadhan, ne le kalima la Ramadhan. Ngamwandzo rirenge ze ndrongo izo, ne ze rahma za Mungu wandru wanikiwao ze ntsihu 10 zinu. Même ngaridjo kodja rifanye dua jeudi, ngamwandzo ritamanie, ike Fatiha, rikusudie, haina mndru umkusudiao, Mungu amnike ze rehma izo. Halafu nitowe Fatiha. Bo fundi, pvala ritowa ila ritowa après. Inu, mndru atsoambe bo fundi haraka, kapvatsi za haraka. Ze ntsihu 10 zinu nde bahati yaheze rahma. Ngamwandzo rikusudie Fatiha spécial. Tsi nde ila ratowa sontsi pia. Inu Fatiha, mbo Fatihatu khasul khawasu. Inu khasul khawasu. Inu makhsusu ya spécial, ya ndrongo spécial. Ritamanie haina mndru, re ulona mo, re yahafa, wadjo handza umkusudie Fatiha iyo, yahundre ze rahma za Mungu, zaho unono, zahe mayesha, zahe rehma, za duniani, za akhira, ye Fatiha iyo naritowe. Watukufu, yapvo ntsurenga wakati mwindji, ngamwandiso ila Fatiha. Haina mndru yapvo nakusudie ye mndru wahe. Ritowe Fatiha spécial yaho mwezi wa Ramadhan. Harimwa mwezi mfukare. Ngaridjuwao uka ze mbingu zo mfukare. Yo nde mana nakusudia leo ye Fatiha spécial iyo rikusudie ze nafsi zahatru. Rikusudie no wadzadze hatru, no wababa hatru, no wana hatru, no wandruwashe hatru, no wadjomba hatru, ne ze djamaa, ne ze fami. Ro walona mo ro wahafa, riwakusudie, pvwadzima nasi pvatru ritsidjidiwaze, riwakusudie Fatiha yinu. Sababu ndrini waka uitowa leo Fatiha makhsusu spécial pvo harimwa ye darasa, leo mwezi mfukare, apvo mi nde udjuwe mana natsunguwa leo, Mwenyezi Mungu aumbu ze mbingu ngizo mfukare, sab'a samawat, ze mbingu zo mfukare, ze arudhi, sab'a, ngizo mfukare, zo sept, ze arudhi, ze mbingu, zo sept. Yewa, ye semaine tsena, yo 7 jours, ze ntsihu za mfumo, zo mfukare, zo sept, 7 jours. Ika ngariswaliyo, si usujudi ha ziungo mfukare, sept, si ukaza wo uso pvwadzima ne mbuwa, montsi, eka mndru asujudi kadjakaze mbuwa pvontsi, apvo usujudi ndrabo, ye sijida iyo kudja sujudi ndro, lazima ye mbuwa ikantsi pvontsi, ndo uso pvwadzima ne mbuwa, ne madjandza yo mayili, ne magunguno mayili, ne ze ntsa za maya zahe mindru, apvo si usujudi ha ziungo mfukare sept. Si usujudi ha ziungo mfukare. Eka ridja ridwangalia, ridwangalia, bahi ze ndrongo izo pia ngo pariso ngizo mfukare, mfukare, sept, sept. Ze mbingu mfukare, ze ardhi mfukare, ye ze bahari, ze bahari zo sept. Izo pia sept, sept. Si basi, hata eka ridodja riparise la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yao makalima mfukare. Sept mots. Ngodjo parisa te la ilaha illallah, itsobalia makalima mfukare. Yo nde mana natsungu Fatiha yinu, ridjikusudiye ze nafsi zahatru, rikusudiye wadzadze no wababa, idjo urenga même 1 minute, même 2 minutes, sha haina mndru yapvo yakusudiye mndru wahe, umvumbuwe hwanywani haho, umvumbuwe harimwa roho, eka ngodjo shinda umtriye harimwa commentaire, eka mkusudiyo, amdjikusudiyo mimi fulani, mkusudiyo na mbaba hangu, au mkusudiyo mdzadze hangu fulani, au mkusudiyo mwana hangu fulani na fulani. Yaani, subuti, wambiye Mungu. Pvanu Mungu ngudjuo izo randza, she handza rimwambiye. Utsudjamba ka Mungu ngudjuo. Utsambe Mungu nike mwana hangu ngo wadjuo. Amba ze ndrongo mkana baraka, ukusudiye mriendo. Utsambe ka ndo wana, bali Mungu nguwadjuo. Na pvo hamba rimwombe, ngudjuwa ze tabu zahatru, na ridamba ud'uni, na mniombe. Mwambiye, uka mwikusudiyo Fatiha inu, ze rahma zaho zinu, uka unike ziumbe zaho ze ntsihu zinu. Leo mwezi mfukare, 7 ya Ramadhan. Ze rehma uka unike ziumbe zaho ze ntsihu 10 zinu. Ngamwikusudiyo Fatiha inu, mdzadze hangu fulani, mbaba hangu fulani, ye mwana hangu fulani, na fulani, na fulani, na mdjomba hangu fulani, awe mdrumshe, awe mdrumme, awe mwana, umnike ze rahma izo. Hauka eka hundru ze rahma, awe maesha yalekele. Eka ngena mo, Mngu amnika ze rahma, awe maesha ngayadjo ulekele. Hayina mushkila, Mngu ngudjo utowa. Eka hafu, yapvo ze rahma za Mngu ngazondo za mtrembe, pvoni no harumwa ze Jannatul Firdaus al-Aala. Eka hundru ze rahma nge duniani, yapvo hasavu ku duniani na akhira. Izo, rikusudiyo wandru wawe Fatiha, au kana te la ilaha illallah, itsobaliya makalima mfukare, sept mots, la, montsi, ilaha, mbili, illa, ndraru, Allahu, nne, quatre. Muhammadu, cinq, Rasulu, six, Allahi, sept. La ilaha, la ilaha illa Allahu Muhammadu Rasulullah. Sept. Yapvo rangu ngizo sept, sept, sept izo. Bahi Mwenyezi Mungu yarihifadhwi. Hata milango yaho mdro ngiyo sept, Mungu adjo urihifadhwi ne milango yaho mdro uwo. Ili riheze daraja za zitso za hunu, za hembepvoni, yo nde ilo nane, huit portes za hembepvo, Mungu arihifadhwi ne mabaya yaheze arudhwi. Nde mana ritowe Fatiha yo usiku wa leo mwezi 7 ya Ramadhan, Mungu arihifadhwi ne le baya laheze sept ciel, ne mabaya ze sept terre, ne mabaya sept bahari, ne mabaya yahe sept jours za mfumo, ne mabaya yahe duna yinu, yarinike za kheri, yarikusudiye za kheri, rasi rahina mdru amkusudiya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وسلم. بهذه النيات وتيسير الأمور وتفريج الكربات، إن الله بالإجابات جدير، إن الله رحيم ودود، إن الله رحيم ودود يرحم عباده، إن الله رحيم ودود يرحم عباده. إن للعشر الأوائل من رمضان رحمة، إن للعشر الأوائل من رمضان رحمة، إن للعشر الأوائل من رمضان رحمة. رحمة الله يرحم بها عباده، رحمة الله يرحم عباده، إن الله على كل شيء قدير. بهذه النيات وبمن قصدنا هذا الدعاء بأنفسنا وأهلنا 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 وكل من قصدناه في هذا الدعاء. Ya Allah, ye Fatiha inu ngaritowa ule mwezi mfukare, septième jour yaho mwezi wa Ramadhani mtukufu. Harumwa ze ntsihu zaheze rahma, ngaridjikusudiyawo ze nafsi zahatru, na haina mndru pvanu adjivumbuwa adjikusudiya, nano wandru rawatiya tsena, haina mndru udjo vumbulwa pvanu, udjo vumbulwa le dzina lahe, eka mndru hamvumbuwa ho rohoni, eka mvumbuwa harumwa ulime, eka hamtiya harumwa commentaire, eka tsota j'aime hamweshelea mndru uwo ka fulani na fulani. Wandru wao piya riwatiye harimwa ye Fatiha yinu ya Rabbal Alamina. Uwanike, urinike, uwanike pvao ze rahma zahaho, uwahifadhwi ne mabaya yaheze mbingu zo mfukare, uwahifadhwi ne mabaya yaheze ardhwi zo mfukare, uwahifadhwi ne mabaya yaheze bahari zo mfukare, uwahifadhwi ne mabaya yahe duniya yinu, uwahifadhwi ne milango yaho mndro wa jahannama, urihifadhwi, uwahifadhwi wao ne milango yaho mndro wa jahannama yo mfukare. Urinike ze rehma zahaho duniyani na akhira, urinike ze rehma zahaho ziritole ze taabu na maisha madziro na mabwadi na blocage. Zirinike ze raha za unono na maesha na uhayati mwema, itowe ze hamu ne ze soucis, ipvehe za kheri, wandru waume wa kheri, wandru washe wa kheri, wana wa kheri, mariziki mendji, bahati ndjema, mariziki na kheri, urihifadhwi na husda na masahiri na maadui na mazetwani, urihifadhwi na haina mbi, urinike ze rehma izo, izo ndezidjo utsongeza mwanadamu yandje mbepvoni, rinike ze rehma izo duniani, uridi urinike ze rehma tsena akhira, uridjaaliye rike wandru wa mbepvoni, urinike za kheri, na haina mndru ramkusudiya ye Fatiha inu ramvumbua, بهذه النيات وكل من قصدنا بهذا الدعاء وكل من قصدناهم في هذا الدعاء. Haina mndru pvo kawo rimkusudiya pvahe yandje pvo hari yapvo, يا رب العالمين، بهذه النيات وقضاء الحوائج وتيسير الأمور. إن الله بالإجابة جدير. إنا نسألك وأنت الله في هذا اليوم العظيم، يوم السابع من شهر رمضان المبارك، وأنت الله الملك القدير، فتقبل منا دعاءنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا وفرج همومنا وارزقنا رزقا كثيرا طيبا باركا فيه وألف بين قلوبنا واغفر لنا ذنوبنا وارحمنا برحمتك الواسعة واجعلنا من أهل الجنة الفردوس الأعلى. فنسألك اللهم تقبل منا هذا الدعاء. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم، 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 بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Hayina mndru nadjane bismillah sept fois. Hayina mndru nadjane bismillah sept fois. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. Sept fois. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. نستغفر الله sept fois. نستغفر الله، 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 نستغفر الله. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. يا حي يا قيوم، sept fois. يا حي يا قيوم، narandise. يا حي يا قيوم، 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 يا أرحم الراحمين، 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 يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا، اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها وجلها صغيرها كبيرها. اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة، اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة، اللهم ارحمنا برحمتك الواسعة، واغفر لنا جميع ذنوبنا. واغفر لآبائنا، أمهاتنا، أزواجنا، وأحبابنا، ولمشايخنا ومعلمينا، أصحابنا، لمن أحبنا فيك ولمن أحسن إلينا، وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا. اللهم أعنا عن الصيام والقيام وادخلنا الجنة بسلام. اللهم اغفر لنا ذنوبنا واعف عنا عن تقصيرنا في حق رمضان. اللهم اعف عنا عن تقصيرنا في حق شهر رمضان. اللهم اعف عنا عن تقصيرنا في حق رمضان. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا، وارزقنا حج بيتك الحرام وزوار قبر نبيك عليه السلام مع آبائنا وأمهاتنا أزواجنا أهلنا أولادنا وبناتنا. اللهم يا مجيب الدعوات، اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم وفقنا ليلة القدر. اللهم وفقنا ليلة القدر. وارزقنا ليلة القدر. اللهم اجعلنا من الموفقين الذين سيوفقون أن يجدوا ليلة القدر. اللهم وفق لنا ليلة القدر في هذه السنة، في هذه السنة، في هذا العام، هذا العام، هذا شهر رمضان، هذا في شهر رمضان هذا، وفقنا ليلة القدر واجعلنا من الذين يجدون حظ ليلة القدر ويكتب لهم خيرا من 1000 شهر يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.